Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pusat perbelanjaan Pasar Lima Banjarmasin, Jalan Pasar Baru, Banjarmasin Tengah terbakar sekitar pukul 3 waktu Indonesia Tengah dini hari Sabtu 20 Juli 2024. Kencangnya hembusan angin disertai banyaknya material nang mudah terbakar membuat kobaran api dengan cepat membesar hingga menjalar ke deretan toko wan kios lain nang saling berdekatan. Akibat musibah tersebut, puluhan toko wan kios habis terbakar. Pusat perbelanjaan Pasar Lima Banjarmasin, Jalan Pasar Baru, Banjarmasin Tengah, terbakar sekitar pukul 3 WITA dini hari Sabtu 20 Juli 2024. Kencangnya hembusan angin disertai banyaknya material nang mudah terbakar membuat kobaran api dengan cepat membesar hingga menjalar ke deretan toko wan kios lain nang saling berdekatan. Akibat musibah tersebut, puluhan toko wan kios habis terbakar. Salah seorang petugas damkar wan penyelamatan Banjarmasin, Iwan, wayah ditakuni Prima TV baisukan Sabtu, 20 Juli 2024, memadahakan, relawan menerima informasi terjadinya kebakaran di Pasar Lima sekitar pukul 3 lewat 4 WITA. Wayah tim relawan pemadam kebakaran tiba di lokasi, kondisi kobaran api sudah membesar wan melahap deretan toko wan kios nang rata-rata bajualan plastik, makanan, wan besi. Upaya penanggulangan kebakaran ini, ujar Iwan, terkendala oleh banyaknya toko wan kios nang masih dalam kondisi tertutup rapat, sehingga petugas pemadam kebakaran terpaksa harus mendobrak wan menjebol dinding sekat antar toko agar bisa menjangkau titik api. Iwan menyatakan kobaran api baru dapat dikuasai sekitar 4 jam. Kejadian hari ini, kawan-kawan masih bertahan. Awal kejadian dini hari sekitar jam 3 lewat 4 menit. Jadi kita dapat laporan telah terjadi kebakaran di kawasan pusat perbelanjaan terbesar ini di Kalimantan Selatan, Pasar Lima. Dugaan sementara apa yang terbakar di dalam itu? Dugaan sementara tadi informasinya itu di gang 1, itu 2 dan 3, kurang lebih sepanjangnya kurang lebih 100 meter. Dugaan sementara mungkin kita masih belum dapat informasi, tapi tadi dari pihak kepolisian sudah mencek dan sudah digaris police line. Kalau sekarang ini prosesnya apa? Untuk prosesnya, kawan-kawan dari DKP Kota Banjarmasin, Damkar, melakukan resek ke dalam menggunakan alat SCBA dan alat mendobrak dan alat-alat yang lain, berusaha semaksimal mungkin. Karena ini, karena susahnya sekat-sekat yang masih berada di dalam, bahkan tembok-tembok yang masih susah untuk dimasuki, ditambah dengan asap yang cukup tebal. Peristiwa kebakaran yang ditaksir kerugiannya mencapai miliaran rupiah ini masih dalam penyelidikan petugas kepolisian.